Hello guys. Kipan kit tau ti ole. Live kibol le a imu ipi bol ahin ve ahin comment ahin like ahin comment a um nan tin na. Live bol sangin video joh bol kit tau tin na guys. Ka het khel lou va ahile. Tujan a hi date 2 na, 2026 kum thah January date 2 ahi tan na, tuni hi tujan hi. Hitia WhatsApp group, nam khankho group khat ka sem a, nampi lamkai hilou le GMFDI gospel ho thu ho, chingnoi thu ho, seilou ding phal hilou. I post i bol thei u, i dei thei u, video, photo, hen lang i lunggel ngaito jong share i bol thei u, i nop chu ma kihou khom diu hi kati banga chu ken jong group khat sem kihi a, ahilou le Facebook account khat kibol kihi a na kati a, Facebook langa upload ding reel video na, reel ti chu video upload ding kinei ji lou jeh a chu video, Facebook lang panga video reel a man ding koma chu, thutah le tohkop ti dam story tabang na keima midang tong kha lou a nam sung effect kha lou a hi keima le keima introduction kibol ji a, hinkho thusim ti dam thil thu le la ti di jeng chu kihoulimna na, gal a kona online a kahin bol ji ahi ti chu kahin sei ahi o, ase langa ima kahin sei hilou, kabol jong hilou, ka thusei a kona itobang mi ham, itobang mi kahi ham, ahilou a le ipi angaito ham, ahilou a le, duty natohna a um a free time mu ji a phachom inte tia thil abol asei ham ti jong chu nahon na ngaito a nahin gel diu jong ka tahsan in, ken jong achuti ma bang chun, duty kibol ji a natoh ihai a jan khang lang le ajeh nahet chu la in langa dap sesu a phalbi hi a kithing a, hilanga hi phalbi jan sun umlou. Pung 12 baro chana jong lum a, alhangpi a pung 1 le bou ka imut e, kei vang pung 2 le bou. Chi a chu tua hi 12 jong ging nailou ahin na. Tua hi hung kichem hi jong lang video in phone ka vet na ipi pi ka vet ding bou ahin na, hi a chu mo um sanga kati kit na video a chomcha ga houlim ding na. Story tabang ipi ham khat thu ga sei ding ti chu ka lunggel khat na um kit jeh a chu. Ama himhim a, hitia camera a, video camera a self, eima self introduction kibol a, question answer kabol a, ka houlimna hi anga veina a ka upload na ahi tan, WhatsApp le Facebook a ka upload na ka he na hin, ka upload jou ha, i ka lo ham a ka he thei ta hin na. Kon a vet na vet lou ham jong ka he deh tapoi e. Hinla ka seinom pen chu, seinom ti le chun i houlim a le mihem chu houlimna ding chu atam in na ipi hile. Ka sei ji ma bangin ka het khel lou a ahile, ka het khel lou a ahi a ahile. Ipi jeh a WhatsApp group ka sem ham ka sei tan na, WhatsApp group ka sem, ipi jeh a WhatsApp, ipi jeh a YouTube ka bol lou a, ipi jeh a WhatsApp group, Facebook ka thanom a, ka lunglutna ka sem ham na, chule ipi jeh a nam khankho ka sah ham, ka sem ham, a meaning, nam khankho kiti chu ipi kikoudohna ham, a meaning jong ka sei tan na, ani a point ni na hi tan. Khatna chule keiho story insung ti dam ka pu ka pa te khu Assam Karbi Anglong a khu ka pu ka pa te nasatna khu kana nei uva, mi khut a kana pe u, kana kikhut lheh dan vangset thu khu ka dalhah dan ho ka thusim insung thu ka sei tan. Time pass tokop ti di hi jeng na, atah jong hi a, chule houlim tabang a jong keima le keima thusim fe self introduction kibol hi na. Chule, ka sei lou, ka het khat vang hi. Chule Jiribam lhanga, Jiribam Tatbung vang khu a, school ka kai lai a pat na, neo a pat na, kana kiloipi ka gol khat, Thangneo Jimmy kiti na, tuia thipa, ka thusim hon jong ka sei a, ka upload ning ka he tan, ka het khel lou le nga ho he, Video nga kasem in ka upload in kahe tai na. Kon avet vet lou vang chu kahe jou jai poi na. Facebook le WhatsApp ma lhangpi a ka upload hin link hi. Hinla, abana tujan nop chu ma gasei ute kati na chu. Tujan kaga sei nom, tujan a isei diu chu hile. Thil thum hi seibe nom kanei nom thouvin, athum a chu seikop ding chu sao ti hi jen. Chomcha cha in. Na, jing le sei kit utin, akit le sei chai pai ute. Point thum hi na, point khat hi. Chomcha khat tujan lou sei utin, tujan kasei nom hi. Ipi jeh a Mizoram gam kache ham na, ipi jeh a Mizoram a kaga um ham na, akum alha sei da tang kati. Kahet khel lou le, Jiribam gam a school kakai a, school a class ho sei da tang kati. Kei hi kaneo a pat na, Assam a pat na, class 3 a pat na hi kapaneo in eipui a, Jiribam gam a hi school eina kaisah a, class 1 chan hi kaloipa Thangneo chun kana kaikhom ahin, iti kum a kihai ti hong chu kahe tahih in. School mong mong hi kahai a kalunggel um khat chu hile, school kihai tak, school kahai ding kon cha final ding kon a kalunggel khat hung um chu. School kai kathaset ham, ipi ti ham kalunggel a um hi. Mun chom chom, kho chom chom, gam chom chom, mu ding hi kachuti thanop jeng hi chu, o, ipi kagel ham na, mi jouse life in atong khan tin, mi bang khat chuti ahi. School kai khoh lai tah le, gamvah nom, chedoh nom, toh nom, bol nom na, ahilou thil phalou bol nom na, potdoh nom na hi, min anei cheh hi na, school kai life hon ahe den, chi tabang type khat dan hin. Ipi kagel ham school kahung hai khai, school final exam khan chai chai hin kalunggel a hin, amidang um tapoi na. Assam lang chule i umna khat ahitan, thu chom ahitan, kalunggel a hin, Lamka lang ho, ahilouva le Saikul ati ho, Shillong ati ho na, anai pen a Guwahati ati ho, Mizoram ati ho, Nagaland ati ho, ahilouva le Chennai, China ati u ham, hoilai lai South India ati u ham ti ho hi na, pha de chi, kache nom ten tun jeng in Bangalore kiti ho hi, ana kivet ji a ahile, mi che dan, mi umchan ho hi, ana kithangse na hile. Ka principal pa uvin Jiribam le Assam kikah a hinkho nakichaisah got ham, mihem khat hile, kho le veng mun dang gam dang jong mu ding, che ding, visit bol ding ahi ati banga chu, hiche chu pao le ham jong kikhangtou, eima jong ilunggel len a, hitia hi, ikho le kho kikah a i um a ahile, mi umchan, mi khanchan kihelou, kikhangtou lou ahi, ati ho chu kagel a ahile ken jong. Ipi kati ham, kalunggel a hi, Mizoram ho che ding, Aizawl ho phah ding, Shillong ho phah ding na, mi kho, mi gam, mi gam mong mong a, state dang mong mong a, kholjin a che a va ding. Ajeh chu, gam ho kholjin a chu, aumna ding umlou chu. Kalung kache a kangaito hi. Natong jong he ding, agam jong het ding, apao jong het ding, achon akhan dan jong het ding, ti hi kana lunglut jeh in, iti ti ham khat hin, Mizoram a che um khat hi, mi khat David kiti khat hin, Mizoram Kolasib ma contractor mihao loi a kahe, Mizoram sunga CZS company tractor contractor pa noi a hin, ita tractor tiu ha na, JCB Hitachi ho khu tol um ahi. Mechanic a napan nom am, ahilou le JCB helper a napan nom am, ahilouva ahile cable line a natoh nom am, Mizoram a nanei jui a ahile da. Ipi ham khat pen uva natoh thei hi. Company neipa hin in saotah building len anei in, amaho ucha thum le li in, amaho insung hi mi gup, mi gup ham bou hin, amaho insung mi gup ham bou hi in, a room hi dan gup dan nga ahi in, adan adan a um hin, amaho insunga natong gari tol ho ahilou le, office a natong ho, lamlen natong ho, office a contribution bol ho, ajat jat office anei in, ti chu Kuki, Chin, Mizo ho, ama contractor noiya natong ho chu ama building a hi, room apeh in, kol le vai ho vang, lamlen sem ho vang chu, veng dang dang in, in asah peh in, project asah, project agong in, project veng kiti, veng lai veng kiti ho in asah peh in, akhosat sah in, Kolasib district a highway ho, lampi ho, contractor abol in na atohsah in na. Ahivang ei thinglhang mi ho vang chu ama building sunga chun, building center laitah a chun amaho gehna room, building khosatna, kitchen room, bathroom, touna room na, meeting room anei uvin, khat asong dang dang ho chu ama in a natong ho, thinglhang mi um ho chu, Chin Kuki Mizo lampang ho chu agehna diu room ape ji e, room tamtah asem uvin atina ahile. Kei jong kana jui tan, kana jui jin chomkhat chu henge, ahetna in ama leilai ho helper ti dan lhakhat, lhakhat ham kana pang in chujouvin. Hiche hi kum khat kum ni ijui lou va ahile sum lona gei a na kithip doh lou ding kahet kit phat na chun, a company sunga gari kisuh lou jouse asem ho kithopin kana pang kit in, hichu alha a chu 4500 kana lo ahi. Gari sem ho apang jong lang, gari leilai helper apang jong lang, ipi bol jong lang, ka um man alha mong mong chu 4500 bou kana lo ahi na, ka um ama company a, a in uva ka um sunga chu ka lha lo mong mong chu na. Ache a chu ipi nabol nom am, ipi najui nom tiuvin. Ahile cable langa lamkai ho khat chun kakihen ahile, LPS, Jionet ti ho hi abol u ahin na. Kolasib ma ti chu til khang lai, net khang lai behseh ahilou ahin na. Tua khang banga YouTuber khang ahipon, chulai khanga chu cable line kikai a min news ho thusoh ho a in a TV a vet lai ahi a chu cable line a khun kahin tong tan na. Cable line a khu kahin toh le, hapta khat a ni vei thum vei kal hi a problem na um a ahile gasem ding, gache ding, a cut, asem, ajop, abol ho nung kijui a, hichu athil alo chu kichoipi a tia chu nung kijui tho a lei kido a, kiboipi a tia chu gari neo khat na kitol le le a, Kolasib district sunga chu, Jionet tiu ha, amaho chun Jionet tiu lheh lheh ha, hamia LPS kiti ha, LPS tam Jionet kiti ham hi amaho, kei umna pa, contractor pa, Kolasib district a dinga contractor pa, ahi, contractor jong hi a, ahivanga, amaho chonlakhan dungjuia chu Kolasib district sunga dinga chu president a anei u ahi na. Mizo president pa in a ka um ahi jeh a chu, cable line a chun lhani ka tongin ka long chu ngai ngai ahi in chu cable line a chu ka thaset kit phat na chun, aman jong aseiyin, anaopa chun, "Ai poi e, jingkah na tho tho le office ho jouse hong in lang, sungim ji in lang, office a company neipa hi office a alut teng taona man a lekha ga sim a office a khu ga tou ji e," jeh chun acha ho hi asem kol khat, Bihar ho khat bu le me hon, keiho bu neh ding na, a company cha thinglhang mi ho, gari tol ho, cable natong ho, ahilouva ahile operator ho, um ho a ding mong mong a bu hon ding kol mi khat mi ni Bihar ho koi u ahin na. Ama chun cha asem in, ka ga lah in, malik pa ti di jeng e, Kolasib district president pa, contractor pa, malik pa office a chun ahung tou lut lut le ka ga pe jin acha don ding chu, dut don lou, chasan bou adon ahin, ka ga pe jin, chuteng le a table ho chu ka ga suhtheng pi jin na, chuteng le kot kha di ho ahi teng kot ho chu office ho chu ka kha in, office ho hon di hi ti jingkah le ka tho teng le chabi chu aumna in ka len ka hong jin, in noiya apa hi tou ji hin, apa hi natoh ana ipi tiu ha PWD langa hi panmun nei khat ahin pension ha mo atou tou jeng, anoi lang garage khat na hi chu, chu apa chu ka toupi jin, nilhum kei kei a, ahivang lo ka nei tho na. Ahile ta ka mo atou tou jeng a chu thei lou chu, chulai a chu sum jong value tam na, 4500 lang kilo ahi a chu. Achu chun asei kit in, gari neo ho hi apotdoh seh le ka jui jin, achate school kha ana chom, company neipa avana achom, a upa avana achom, gari jong hi anei cheh u ahi na amaho hin. Chujongle leilai ho thum anei u, JCB jong thum anei u, gari leilai ho gari pohna jong ni anei u, tui pohna jong ni anei u, gari akong nei leibo ho jong hi gup lang anei u. Na, gari tamtah, gari neo mong mong hi sagi anei u hi. Ajeh chu gari asetna thil le lo pohna ahilou le natong ho lhai lena ding Bolero hi nga gup lang anei u hi. Hichun hiche ho a chu kana jui le le in thil le lo thah le gari ase e lampi in tui pupa ase pai ti le part khat la ga thah ding tin ka ga jui ji in a, ka jui le le in ti chun gari chu ka hin tol thei tan ahile. Aman jong gari neo ho na khoi thei tam ti in henge. Ka khoi thei in, eiva town city Aizawl ho in khoi thei pong ka ti le. Aman jong, malik pan jong asei in, chuphat na chun. Jingkah na tho tho le, a room kiti a kilut thei lou. Hina ama room hilou, room khat um ahi. Room khat chu hon thei, chabi kikoina ahin. Hiche a khu chabi na la ding, garage na hon a, gari hi in kot na na toldoh a, na theh ngimset ding, na sop ngimset na, na koi ji ding tin. Na koi ding ati ji in. Ka koi ji in, ahung kum lhah lhah le. Chabi kot chu ka meh in ka hong in, ama alut in akitol in a meeting ham hoilang ham pot ji tai na. Chule abana chu hile achom lang kisei le Mizoram a um khalou, lekha a kona ki order ti dam na, kicho, Japan a kona gari kisem khat ala in, asei lou 50 jat ham lakh man ahin, Guwahati a pat na Mizoram Kolasib chan an thah pat na lakh 1 lang aneh ahi, ahung thah man. Hiche gari an kicho a jong chun, Mizoram pumpi ho ma hin conference khat Kolasib man anei uvin hiche chunga jong chu eipui in na kei jong, nahung tha ding ahi tin eipui in, ajeh chu gari tol anei e Mizo ho khat driver khat. Ama driver chu Mizo ho ahin, ajeh chu Selephale Kolasib district khat president khat hi a, alang khat na private contractor kit chu na mi district khat na dinga chu president hi a, alang khat na contractor kiti chu mihao, milen president mong mong ta chu district pumpi in mihao a ahet khat ta chu ka umna pa kum, kei company ka malik pa chu. Chu chu hi a milen, milal khat hi ta a chu. Mizoram ho min conference khat anei uvin, concert tabang abol uvin na e. Ka den. A driver pa chu Mizo ho ahin, Mizo ti ding hi jeng in a, mi Mizo hi a min Mizo kikoi ding ahin, chuchun kei jong nahung tha ding ahi tin. Achun conference kin kimanna houlim ho, amanna ho chu ka ve in, ahivangin driver pa hi akum in, ava le le in, achabi hi kei eipeh in, gari hi kei eingasah uvin, company neipa hi asung in alut in, lamkai ho toh in atouvin, meeting anei, akihou uvin, conference anei, lasahna anei uvin, conference numei hon la asah in, concert abol uvin, achoh jeng uvin, a concert bol jong ka vet, mi chulai a phone jong mi X2 ti ho bou soh a kap thei hilou, kinei jou lou na, kihoumatna mai mai na kinei, video camera kapna thei platform jong na kinei lou. Akimanchah u, a concert bol chu ka vet tho jeng, company neipa gari chu ken chabi ka tuh a, akoma ka din a, ka ven jeng, mi ahin nai a, ahile an khoi a, ahile, he o he nao, he tong kha hin khoi hen. Ka pu in ajah da ding na, boina um thei. Ajeh chu contractor khat, mihao khat, district khat na dinga president khat chu na, milen milal mong mong, mihao hita chu. District pumpi a lamlen jouse sem khat chu, mi fly a, direct center a, mi engineer sign bol a, sum la na, crorepati, lakhpati a kichem hi chu. Hitabang milen milal khat hi a chu, a gari jong khat na kiang hung suhkhet thei, a gari jong khat na hung suhset thei, mi phalou khat toh in a. Ti a chu, a gari chu ka ven a, akin mat chu ka nga jeng, a bodyguard ti ding jeng chu. Akin kichai chai a, akin kichai chai a, hung potdoh ding kon a, driver pa hung lhaidoh a, hung potdoh a, hoilai lai ham a ga va ahin. Min, a driver pa ga va le na chu aneipan, company neipan het talou, ajeh chu kei a gari ngah ka um jeh a chu. lungmong sel a gava adoh a, phone kabol a, gangchel a hung lhai a, achabi chu driver pa kapeh a, gangchel a ameh hong a, aneipa ahung phat na kot kahon a, aneipa alut jou a, driver pa lut na kei anunga chu kalut na katoh a na, kahung kit u. Tia chu, achi, henge, 100 lah a chu 20, 30 hama bou eipui in na, phat jousen eipui deh poi a. Hichu aman ipi jeh a, hibanga contractor, milen, milal hia, president khat hia, meeting lom lom behseh ang chu eipui behseh poi na, conference dung, concert dung them, ma dung them a, invite a kou teng leu eipui ham ti le. Chin Kuki Mizo kiti tobanga chu Manipur lang mi Kuki mi ahi ti chu eihet jeh a chu Mizoram Mizo te kimanchah ho jong thanom inte, venom inte, Mizo umchan henom inte, henante ti a chu umdan chu eipui ji di dan chu bodyguard tobanga chu ga kimu chom na hi a, Mizoram a dinga chu na mi ei chu achom jep Kuki kihe kakiti a chu agari guard them, ama veng them ho a, agari vekol a chu kapan ji hin na chomkhat chu. Henge, ale ai khatvei hi Bangladesh le in Mizoram, Mizoram India le Bangladesh hi border hin. Border khu ama hin contractor alah dinga ahung um phat in contractor sign abol in, kol le vai hong atol lut gam tauvin, material thil hong atol lut gam tauvin, gari neo khat na hi manager khat avekol ding, ache ding angai phat na hin, Lenboiya jong hi puiyin, Mizoram, India, Bangladesh gamu nante eitin, eipui uvin, BSF ho toh kapansat tha u ahitai na, ajeh chu India le Bangladesh border ahi a chu asepai toh kium tha ahitai. Hichu chu hin, hichun ken jong, cement hi abol da toh chu kavet ji le, sepai hong mi ava aji in na, duty abol ji uvin, bu neh chai leu patrolling boundary a chu sepai ho va ale le ji uva, keiho chu hile, hiche Bangladesh le India border a, fencing slab sung ho, fencing tung ho, contractor pa a hina katoh ahi kati le mi power kanei ta chu, sepai ho dinga chu right boina kanei talou na. Hiche chu ipi jeh a eisol ham ti le, eisol nga nga la ti uva kah le gari manager pa gari ho them thil neo cha cha na, keiho part them ima kikoi ho chunga toh komin, sepai ho koma chun kagih den jin duty bol koma chun sepai ho toh, BSF ho toh kom khom in Meitei khat um in eimi khat vang kahet lheh lheh ahin. Kol le vai jong chu atam lheh jengin Meitei khat le eimi khat vang kahet um ahi, aum e. Hiche a chun, duty post a kon chun Bangladesh lang chu kakhosah ji le torchlight hiti khat na ha kho le Bangladesh gam chu Bangladesh hon jong ahin kal kho jiuvin kakikho to jiuvin na. Chule Bangladesh border le India border ti jong te Mizoram border, Mizoram border fencing a kona chu iga gal suh vetna a la twilong khat in khen e, hiche twilong chu kikhen nau di dan ahin. Hichun fencing abol dan chu slab asun uva thi hi ta ha alang alang koi a bol uva, thi lom ho khu lom thum lom li a koi tha ji uva, kilometer ijat jat a na hi gate pi khat asem uva kangdong len tah kam ji u hi abol dan chu na. Hia chu Mizoram, India le Bangladesh border kamit tah a fencing asem, slab asun u, gate asem u, vacha jeng jong lenglut theilou dinga thi len kikul khum akoi pen u asem u, kamit tah a kaga mu tai ti chu kaga sei tha ahin na. Hichu kache uva chu Aizawl kalut masat uva, asei dan chu Aizawl jong mu khalou hin, Aizawl jong mun tin India le Bangladesh border jong mu nante ti a chu manager khat avekol ding, ache ding phat ahi phat na hi manager pa gari a hi, manager pa le supervisor khat toh mi ni driver senior ni hi amun a natong ding na, gari a umsa tol ding. Kache thau ahi na, eisol thau ahi. Akikah chun Mizoram khu gamtin tamtah khu kiho pa ahi. Nikhat le jan khat dehchat kiho ahi na. Thunom ahipoi e. Ga het thei pen a chu Aizawl mu ding jong anop jeh a chu Aizawl ka ho pa uvin, ka company malik pa anaonu in a chun Aizawl Bawngkawn in ka khosa uvin, jan khat akit in ka kipan doh uvin Aizawl a kon in, hoilai lai ma mit road ati u ham ka ho uvin, Phaileng mol a keiho company a driver malpa, ajinu khote ka ho uvin, malpa chun Thadou pao ti dam ahet jeh a chun ka kihou ji hon in. Hiti chun kinom tah in ka che, ka che uvin Malpara ati uvin. Bangladesh le Malpara ati u chu, Malpara chu Mizo le Chakma ho cheng hal, achen hal ma nau hi tai. Hiche a pat na vang chu Bangladesh border ho, Bangladesh border in, Mizoram, India, Bangladesh border gamgi nai vel a cheng ho chu Chakma tribe ho ahi tai, acheng ho chu na, agam nei ti da acheng ho chu, chu akhalang khat chu ile Bangladesh mi ahi tai. Kah la Bangladesh mi ahung lut le BSF hon amat, India mi ho chu, Chakma ho chu Bangladesh a lut kha le Bangladesh hon amat ji, hiche a chu kihouto a kilhat to ji. Ka het khel lou va ale, in Mizoram, India, Bangladesh border koma cheng ho khat hi Chakma nungah khat hi ahol mo u na, chu chu India gamkai a hi athisa amudoh, chu chu asut leu. In Bangladesh le India border duty bol ho ti dam, BSF, India border security, BSF ho India le Bangladesh, India le Bangladesh border a sipai ho, BSF ho hin umdan hi rape abol uva suhset u, athi a don louva kihet mosah tah a gamla asel u ding dan hin aman doh uvin na, kichaisa jong ga mo sei sei hi, kum sot tah thu ahitai na. Hiche ho chu kaja in, chujongle eimi hi kahet khel louva ale, tun kasei hi he jong hetapon tin, ji jong cha jong neitan tin, Lalboi Zote mal khat le Mona, Kuki kiti jengin, chule Ngam kiti eimi thum mong mong kahiuvin, hiche contractor noiya ka company neipa in a um chu. Angam chun leilai ho khu atol ahin, operator ahin, Mona jong chu operator ahin, Lala jong chu, Malpa jong chu, gollhang chapang ahin, Hitachi na aneo jep pa leilai ho tol ahin, Sima chu ahile gari neo tol ahin, adang ho vang chu Tripura lampang ngen na, ahilouva ahile koi koi ho ham ahitai na, sei tapong kate. Hichu keiho Mona le Angam le Lalboi chu keiho thum chu Chin, Kuki, Mizo thakhat eimi dan a eipao jong ahet thoh u ahi. Akihou mat thei ham ham. Khaya kitipa chu le Kawl Burma mi ahin, mechanic company sunga gari se jouse, gari achanu te gari, malik pa gari, henlang manager pa gari, supervisor pa gari, anu gari hijongle aboina um le asem mong mong a pang Khaya kiti khat hi. Ipi pao ham khat, amaho Paite pao lang kai ham toh, eipao, Thadou pao lang athoa kakihou ji hon na. Hitia chu kanom ahin, kum khat le mi, Kolasib ma hi kum khat lhingset ka um in, ma Aizawl chu hile, Mizoram Women Society in, Mizoram in, Mizoram numei ho inpi khat asah nau contractor ana la kit in kei malik pa contractor pa hin kithopina a Pathen thudol Synod lang hi jeh chun asei leu jou ha ta ham. 30 ti ha 50 lakh ham. Mohseh a numei hon, women ho in sahna dinga hi Aizawl a hi. Mizoram pumpi nupi ho kiloikhomna women in sahna dinga hi foreign design a kisa ding hi ahi, engineer hon asut dan a hi, alut ijat dang asut chai ahitan, 50 ti ham 30 lakh ham hin mohseh a kei malik pa hin apeh e ti jong news, Mizoram news kisan jong aphon ahi. Ka umnau malik pa in a TV kavetna a kangaidoh ahi na. Hichan geiya chu mi hao, mi hong phal, but cha pasal anei lou, numei jong anei lou, achanu ji, achanu jipa ti da koi cha ham khat hin numei khat akivah a, cha khat ham numei vang anei a, pasal vang anei lou ahi, ama hin. Anaopa vang hin pasal anei in, numei jong anei in, anaopa toh chengkhom um ahin na, ajinu toh, anaopa jinu toh. Anaopa u khat vang chu le in tuma cheng ahin, ama chu hile insurance lampanga office abol mama ahin, keiho building a chu office anei a, gari, bike insurance mai jouse ti ho aboipi ahitan na, ama chu line chom ahitai. Chule jingkah seh le katho a office jouse kahon a, parda jouse kahon a, in noiya katou a, in kanga ji na. In kanga ji ajeh chu Kolasib District traffic point, Malveng, Venglai, College Veng, Dekon Veng, Kolasib District sung a laitah, traffic point laitah kom a in building song ahi a chu in noiya katou le ache vah jouse chu kimu jeng, nungah ho jong na, dukan ho koi hijong, khol vah hijong le kimuto jeng. Toh le tah tu koma traffic pa, traffic ho jong chun eihet lhah jah jeng ta chu, mi kum khat lang kium chu. Traffic pa chu chun kakitot ji hon a, nungah ahoi ahung teng le kadai ji hon in tin. Aphat dan dan chu Mizo le eiho hi thakhat hi tina avang uva ikibah lou dan chu. Mizoram nungah ho khu ihet lou kha jong ahung kijot na a le, "Hello mate, khawnge in kal dawn?" iti a le, "Venglai ah kan kal dawn," anti a na. "Venglai ah kache ding ahi," ati. "Enge i tih dawn a?" ati le, "Engmah kan ti lovang, kan va leng ang, enge, ka va kalna tur a awm a," ati a. "Nang enge i tih, enge i thawh a, khawi mi nge i nih?" na, ti dan chu eipam kile doh le. "Nang koi nahi ham, koi mi nahi ham, hoiya kona hung nahi ham, ipi na natoh ham, CZS a hi na natoh ham na. Enge lai a hi natong kahi, kei jong," iti a le, ihet them tah chu. "Hoilai ham na in na veng u, Kolasib District a?" iti le. "Kan veng chu Kolasib District, Dekon veng ania, College veng ania, ward number hilou le, house number hijat ahi e," na, eiseipeh chat chat. "Zanin chu ka rawn leng ang, lenna tur ka hre lova," iga ti a le. "Tujan kahung len ding, kahung mo len len ding kholai a, nahoi na," iti jong le. Itai mu kha lou nungah khat jong chun eikihoupi a, "Na in a kholai leng a kahung ding, na in house hoilai ham, veng hoilai ham?" iti jong le. "Ka veng min hiche ahin, ka in house hiche ahin, hung leng in kholai in, asepoi a, kholai in," eiti na. Ahile kholai kileng a cha eiompi a, eidonpi a, ijol a ahi jong le, idei lou jong le, eidei lou jong le, eikihoupi poupou jong ahi Mizo nungah ho chun. Chujong le, inungah ahel ho chun, eidei mo hen lang, eidei jong le, aget chan chan jan le, eithah tete, hena ikibah lou dan chu. Ken kahet chil teh, ajeh chu, Kuki lah, Thadou Kuki lah, na, Chin lah a um kahipoi a, Mizoram, Mizo, Lusei Mizo ho khosung mong mong a, in mong mong a, kum khat val seh um jeng, amaho lah a mong mong a um kahi a, pao dang kiti umlou, amaho pao bou thon ahi a, chu pao kathip jeng na, kahet jeng, amahon jong Mizo pao thip tei nante ti a chu soldoh lou a, ei umsah sah leu, Mizo pao hung kithip le koi pot ma lah a, kahung doh nom talou, Mizo pao kathip ma, Mizo nungah kan hel a, atheng tah in sei lang ka um sung a, chom lang in sei lang, kanatoh chu ajat jat katong in gari jong, malik pa gari katoldoh jin, kasutheng jin, ahung teng a kitoldoh jin na, in kangah jin, office kahong jin, cable line in jong kakithopi jin, chu chu taute kanatoh chu. A in uva ka um ahin. A in u chu mi adan adan room tamtah um ahin, amahon a special a room anei u ahin, a ucha uva bu nehna, umtouna, gena, meeting room, TV vet room na na. Ahile, in jong room chabi kinei ahin. Jan le baro pung khat chan nungah kihel a, kihung a, ba kot kihong a, kigih a, kilum jeng na. Ahile, achom lam pen in ga kisei hen lang hile. Kolasib District a jou kasei poi na, eimu hon ahet den nadong jong leu chun. Kolasib District a, Kolasib District sunga Silchar Assam hin jotna lampi le Aizawl jotna lampi Dekon laitah traffic point koma mai laitah, Assam bus, Aizawl bus kingah na hotel teng khun mohseh a bu kaneh thei e. Ajeh chu ipi jeh ham itile ajeh ama ahi na. Jan seh sun seh a mi eimu ahi na, ka umnau building chu ahet ahi. Sia hi ama hi lai a hi natong ahi. Kolasib District a President pa, contractor mihao pa in a um ahin, chapang ahin, mipha ahinte. Ti chu eitahsan jeh uva chu. Nadu a la nen la nanei phat lou, namu phat eipe jeng uvin khoh poi ana. Sun jong sut ngai poi a, kimelchih in boi eiti jeh uvin. Kah le chao ho ipi pi ham vang kanei jap jap min. Ken jong kitah tah in lou kalah teng ham sum kanei ham teng la kaga pe jin. Chulai sum jong lu ahi, 100 kal 70 kal ahipoi a. Ahivang kaha neh poi a, kaneh kakihet dan u kati ana. Kaji chu hoiya um nei ham boi, hoiya natong nei ham ti ho isei le. CJS company a natong kahin asa a kho, Kolasib District President pa in a, contractor pa in a natong kahi iti le min eingailut jeng, mi district khat na dinga, mihao khat na ahet, president khat, in khat na um khat chu na min aja ahi kate. Eitahsan jeng, ngailutna khat einei na, itiham khat na khu muna khat einei hi. Ale, akhel jeh ma traffic point, Silchar lam hin jot traffic point na, Kolasib District lai traffic point khel jeh ma restaurant, Ruthi Restaurant kiti te tong khun kahung kihedoh kit tan ahile. Nungah ani aum uvin, pasal khat um in. Frank tah in anu toh kakihou jin. Ruthi kadei e, Ruthi jeh a kahung ji e, anu ti ho kati a Mizo pa uvin. Restaurant bol ahi jeh uva chun hotel neocha cha na thil le lo chao, ipi pi ham neocha cha, chadonna ho abol ahi jeh chun lou thul ho ka atpi jin, mi jan pung 5 pung 6 ma kona natoh, eimite chu kihai chu, Chin Kuki Mizo te chu. Pung 5 a kona natoh ahai le, kakisil theng a pung 5 pung 6 la kalen suh a, anoi le le hin. Lou thul ka at ho a ta chu me them a them kabol ho ji a hotel a dinga kithopi a kamo um um ji le. Ni cha don ta hi ta cha eidon sa. Chong ne ta hi ta eineh sa. Sum kanei poi teng. Sum le pai ngai lou nadu du nen lang. At ni jong kati lou, tong jong kati lou. Ipi dan a nei kithopi u ham, bol in kati ham. Na fel val jeng e, Lenboi a, eiti ji uvin tin. CZS company a natoh kahai lou u, mipha nahi e nang hi. Gari neo a na president pau gari a natou le le jeng ji. Na president pau gari thah a kihomon kitou khalou nang napu le le jeng ji e eiti in. Asele phale, Kolasib district sunga president khat, contractor khat, mihao khat in a kium chu eipu le le ji hi ding ahi pi kati ji in tin le. Achanu chun kakidai dai ji in kakidei doh hon in na. Thengtah in asei leng Mizo pa kathip lheh jeng ahitan. Houin kikhom ji in ati in. Kakikhom ji in, kapute ti leng, ka president te kikhopna chu Presbyterian ahin amahon. Map ni a, gari tol ho sese le mechanic ho le a in a um sese, map ni a houin kai sese chu 40, 30 thum eipe uvin, houin kai lou ho chu 10 khat bou apeh kit u na. Chujongle vohsa tui tah tah kaneh u map ni le. Houin kai nom lou ho chu sum apeh lou. Houin kai ding ho chu 40, 50 kimanchahna dia apeh jiu ahi na. Tabang Christian gam min ahina pudoh ahi. Tabanga mi phate ahin. A rule dan dungjuia chu nalo tailou chu sum namu lou ding na. Ti tabang chu ahin. Ahile kei jong hin kakigel gel in. Ama kei iga gel ka um dan ahi. President jinu hin nungah ajolsa a, valesa a, ji neisa a, agam u mun khat na in le lou ahao chu thil le lo koi ne. Ji neisa a Mizo toh kichensa a, in mun khat na hi chensa a ding ti plan a nei kahet phat na hi. Mizo toh kakichen le kaphung mang ding ham, ka inkote kadon thei lou ding ham kagel a, ahile kanu kapa toh inkote kahin geldoh a, ahile Kuki chapa khat kahi a, a Lusei a kahung um jeng ding chu kagel a, ahile kahin gel boi thim tan chapang kahi vang a chun. Kipotdoh phot hin lo plan kati in. Ipi le in langa happy kache ding tai lha kit le kahung kit ding kapha phot phot unge. Eidatmo diu tai e. Chilai ma mi net khang hilou, YouTuber khang hilou. Phone kanei a, Voda sim kaman seh a, nambol mang gam ta, inkote toh kihoumat thei talou, sot val ta ahile. Hiche a kahung potdoh thei ahin. Ahivang amahon, nache ding mong mong ahitah jongle eiti uvin, ka in mai uva dukan nu chu kabat lah jin anu chun, 2000 hi lampi twi kah a neh le chah a dingin eipeh in mo asei in, kabat jong, kapeh got na ahile, nabat jong kasut lou, nakihet chet chet, nahung sah chet chet hiti chan, hijeh chun, ijat nabat um ham kahe nai e, pe da tan bat jong, 2000 kapeh be ding, neh le chah lampi twi kah na nei ding, Mizoram na hung kit ding chu, khatvei iten he nge happy ka hung phah kit ding ka dam le ka tin. Ipi in kote in le lou jong ka ve nge khatvei ka tin. Ruthi jong chun ahet phat na chun, U Boilen, Lenboi a che da tan. Kal toh lou mai ro, Kolasib ma i um a, i um rei toh e, mai i ngai um e, mai Mizo tong pho i them toh a, kal in hre toh a, min duh toh lou mi, min kalsan toh don mo. In kal chun in nangmah ni in nula te in rim anga nupui dang te i nei toh anga chu ati in ei dai na. Nei dei lou hitam, nei ngai lou hitam, na che doh a, ahile midang toh na ho mi toh na kingai ding, na kidei ding tai ati ho ko ei dai in. Contact number ka kipe tu hon in ama thah gam tai na, ka kihoumat thei tapouve ajeh chu. Ijat phone manga, ijat phone seh atam na. Hichan chu hin, tuchan a jong hin che jong leng, Kolasib district ka lhun popo a, ahile, Kolasib ma contractor pa ahao pen a kihe pa le, district khat na ahao pen a bol thei pen contractor a kihe pa le, president pa jong hin, chule, Kolasib district traffic point lai center lai tah a, bus kingahna te hotel le, Dekon na, Ruthi restaurant te khun ei het nalai ding ti jong chu ka sei e na. Ajeh chu kum khat val mi a in sah uva kiti chu a district khopi sunga ki um, jan seh a kholai kileng na, in thum in li kihetpi. Chun ei hai lou ahitai e, i che a, ahile Mizo pa bou chu ka pao koi jep mai thei ahitai na, ka um louna sot tah jeng. Ahivanga tuni chan geiya amaho film, amaho thu le la ho hi ka ngai jing in agu in, ahivang ka ha comment ji poi na. Hichan chu ahi e, ajeh chu kum khat val a Mizo koma ki um chu athem ding tina hi chu natong kihi a chu. Ken jong kana seipeh ji thouvin. Aizawl Mizo gam mu nom jeh a ka hung ahi. Hiche a pao jong ka hetna ka tha nop jeh a ka nom ka sah val jeh a ka um den den ahi, happy ka ti jeh in. Toh le tah kom in ka en. Ahile Shillong jong ka mu tan na. Ga thinglhang gam a dinga cleaning, mun theng pen gam nom, cleanliness kiti chu Aizawl, Shillong hi record hi North East a dinga na. Guwahati, Imphal ti ho chu len jong le cleanliness hilou e na. Hichu ka tup ka ga mu tan. Aizawl in jong melhet ka nei in engineer khat Churachandpur la college ka, Bible jong kana sim e tin. Churachandpur a chu ka che kha lou lai ahi a chu chilai a chu. Koi mi tam pen nam ti a ka doh a ahile. Thinglhang mi ahiuvin abon uvin. Kei het dan in Paite, Thadou, Hmar ti ho a um uvin. Alhangpi a khu Kuki kiti khu tam pen e tin na. Churachandpur Lamka na ho anop louna khu adang ahipoi e. Sopi khat na cheng khom nauve, ahivangin pao chom chom na man pa khu na, anom poi ati jeng engineer pa chun kei koma thengtah a sei e, akam chenga ka koma. Mizoram hi hile. Abona Mizo a ki um jeng, Mizo tong, Mizo pao kitho khom jeng, hiche a nang koi kichom um thei lou. Lunggel dang um thei lou na, Mizo pao kitho a itoh kitham jeng, atoh khel dungjui a, atoh khel hi jeng. Tabang gam chu hi in. Chujongle Mizoram che dan hi, Mizoram khu Assam a kona ilut na ahile, kol le vai hon permit neilou le lut thei lou, thinglhang mi ho chu lekha ngailou kilut thei na. Khamna theina poh jeng lou khat na ahile, boina um poi. Chujongle, asei ve lem, Kolasib District College venga khu, keinu, achunga nu jipa le achate ni acheng e ti jong chu aga sei nom e. Kanu len vang chu ana bei tan, tun kapa len ti da, kanu, unu, jipa le achate ni hi aumin, agollhang hon tan, kapa len jong chu ateh tan, ahivang but Thadou Kuki pao vang athem tapouve, Hmar lampang, Mizo lampang athouvin, kakihoumat jiuvin, che jong leng. Tua ang kache theina alai hin, tua kalunggel hile phat kanei le Mizoram le Assam train alut tah jeh a chu, hoilai ham khat na kona hi Sairang jot ding, Sairang a kona Aizawl lut pai pai thei ham, ahilou le kile sua Kolasib jot ding ham na. Aizawl vang chu kache le direct a lhun ding kahepoi thengsel a. Haokip Lunkhel numei khat, mi hao khat vang khosa Vaivakawn a kahe in, ahivangin a in alou tah kahe poi e. Petrol pump a kana kisuhto kha a hon a Lunkhel ana hen. Ei min hiam boi eitin heng kati le, koi nei jong ta Haokip kati, Haokip la koi nei ham tin. Lunkhel ho kahi kati le, kei jong Lunkhel ho kahi chu me ati a. He kati Lunkhel ho hi kol le vai gam hoilai mi jouse gam a i um u dan ho, i tam tho dan ho atin. Um dan chu sei sei leu. Ka malik pa in lamlen khat contract abolna noiya hi contract alah kit dan hi Lunkhel nu a nu hin. Be a kibe a jeep khat atol a, kati nasat dan dan chu. Aloi ho chu la, ei pao helou, ka keu hon ho chu, ei ngai uva, nui ji uva, ei pao na tho hon ham. Keiho hi, keiho Thadou Kuki sunga jong keiho hi. Tribe khat kahi ve, tha khat kahi ve ti ho chu aseipeh in na. Number ho kakipeh to hon ama tha gam kit na tai. Ama bou chun, contractor len khat, president khat in a na um a boi na um sangin, na sopi kei kom in um in lang kol le vai tamtah jong na katohsah in gari jong gup nga lang kanei in, ka in in hung um in lang, bol thei thei bol in lang, na in bangin um in lang, na pot phat lou alha alho sei ngai poi a, phan te kati kasempeh a, na che ding ham, na um ding ham tin katha anom in ahile. Ale in kalhun phat in president pa in kasei ngam be tapoi na. Hichu lha sagi bep ki um a, phut louva, lah lou a, mi koma kahung um ding chu, anja anom lou dam katin kasei jep ma, ale mun chu ma um hih in, la na um ding ahi eiti phat na chun. Kakigal hou in ne. He o ipi hile, laiya hi um in katin, kahung kihi thei teng kahung kihetto a, Aizawl kan jot na Vaivakawn a kahung ding o, naho in a ka um ding, kache doh phat le, bhara ding nei sempeh le, ahi jeng e o, kati le. Bhara ding kasempeh ding ti chu, ken Mizoram a kum khat na lakh 1 kalo doh ding chu ho le, lakh 3 jong eipeh jeng mai thei e na, kasopinu Lunkhel nu chun. Tabang mi chu, mi hao khat chun, na hung tong in kati poi e, hung um in, bol thei thei hung bol in, mi in mi louva, president khat ahi nai, mi haosa khat ahi nai, hitia natong a, Mizoram a contractor khat natong a, na um sanga chun, kasopi Lunkhel tah nahi a chu, kangailut jeh a chu, Mizoram a gam chom a ahile, insung khat ma ahile, kangailut jal a chu kakom in hung um in lang keiho in in bol thei thei bol in lang, na potdoh teng le, lha hijat a um in, kum hijat a um in, salary hijat alo e ti ponge, ken nasempeh nange eiti e na, chen chu kathusim e Mizoram a ka um chu. Chule phainom kiti ho, kaga phah jap jap na ho, atam e Mizoram khu, thoi neocha cha ho, Bulkon kiti ho na, phainom kiti ho, hichu company malik khat, contractor malik khat, ahilou le president in khat na um chu, gari neo them a lamkai ho potdoh na ho, ang kana jui na ho, atam e na, hichu, ipi jeh a kapotdoh tam a khu kahet tam ham ti le. Manipur lang mi ahin ahilou le, Assam lang mi ahin gam le go ahet nom ding tin ka le. Sol tha ve, pui tha ve, atha nom le eiti uva, kana jui ji kei jong hi milip kana hin. Khatvei, hoilai hitam a che le ti gari neo a. Kakichop doh jeng le einuisat in hin ve in veranda a kon in malik pa in. A, Kuki ho vang hi mi nasa tho vang hen ti e Mizo pa va chun. Kuki boy e. Ahivanga, Zo nalhah, eiho, Zo, Mizo, tha Kuki thakhat he ti ho chu nasei ji in na. Office a vang chu henge, eimi thengsel tong chu umpon, Hmar lampang, Mizo lampang ngen ahin tong chu Nepali khat le ni toh. Ama office a salary ho, bill sem, sum hung lut, na, gamtin boipi. Office hi li anei in, ama in, gin atouna mong mong special a center a ha, room khat anei la, in hin dan nga lang hin na. Permanent house bang jeng a in le dan chu. Hichu kasei doh nom hin, Mizoram chu kamu nom a, kaga mu a, Aizawl kamu nom a, kaga mu nom a, natoh tah a um a, kaga um e ti chu, Mizoram thusim, kachan chu, kathusim kaga phah dan ho ahi o. Chan chu tante ipi le chomlong pen a dingin, guys, hello, eive jouse kathusim Mizoram kaga umna jeh le, Mizoram a India, Mizoram, India, Bangladesh border kamit tah kaga mu ho thu kasei ho le, ipi katoh a, iti kakhosah na kum ham kasei ho chu chan chu tante kakipah e, thank you.